Masot Khonpashiwui laa hi nganālala mapen kajina. Achākum ithum camp li rālaga athumwui laa hi khanganā mang machila testimony bing hi katonga nganālaga, thāda camp chi peida or crusade chi peida thāda chaplaga shanghaina ithumbing hi. Timothy Keller da USA li preacher phaolāk kahai akha lei. Ana kahāng athishurda ithumbing hi gospel kaji hi rehearse sāchingra jimo. Gospel chiva khi da, Varena ithumbingli sāmihai chi thangkachida phaningunglaga rehearse sāchinglu da kahāngna. Vareli leikashi hi mataimeikhangai, mataimeiki jila. Nathum makathā khala, ina Vareli khuikasang hi Manipur University wuili pamda leilakha khuisang jina. Chithang chi ngayāshong hi camp hi vāsāhaina. Akhama kathāda shimli unglaga or university li unglaga, ngayāshong hi terrace, university wui terrace li kālaga, ningyuilāk eina Varena iwui vang sāmihai chi phaninglaga, thāda makhāngrarmada sāngkha kachapai. Aruila phaningchinga. Varena ili sāmihai hi machamlāk chila, khararchan chi machamlāk chila, phaningungkha leishichinga, phaningungkha chapngaichinga. Varena sāmihai hi ningshila mararmana, thangkachida rehearse sālaga kapam hi darkar sāi da khui. Topic hi stewardship na. Arui Chungsangna kahāng thāda, talent hila Varena khamina. Ithumna singda khalei, ithumna enjoy sāda khalei katonga Varewui sera. Varena sākhamina kaji hi phaningungchingakha, Vareli leikashi hi mataimeikhangai, mataimeira. Nathum makathā khala matheimana, kha iva Vareli leikashi hi or Vareli thikashur hi mechanical sālāk eina mashungngaimana. Meaning, thāda Bible pālaga, church kālaga, mararkang eina kapam chi i masātheimana. I follow Christ with my emotion and with my feelings. And I cry often because He is the lover of my soul. He's the lover of my soul. John Piper longla hāngchinga, Vareli nathum thishurlaga chara matāla kathāda shurkhala? Ishi pava hili chuingamphi hoi. Ali leikashi hi ina mechanical sālāk eina leishini shi jiva ali maleishimara. But I love her with all my emotions, with all the feelings that I have, with all the hearts that I have. I love her with all my heart. Vareli leikashi hi kachangkhat eina wuklung eina leishiki kajina. Mechanical sālāk eina thuilaga thāda Bible pāngai pā, mapāngai mapā, thāda kachichā ot vālaga ung, Varewui picture chili marāthu. Ithumbing hi Vareli thikashur hi thāda routine sālaga maintain sākahai tharanli, Vareli thikashurwui ringkaphā khangama chi matheimada. Kha Vare hiva emotional sālāk kahai Varena da. And moreover, the Holy Spirit that lives in us, He has that emotion. He's a gentle Holy Spirit who desires to have a fellowship with us. Manglā Kathara chili nana ngasopam kasā akha, I think you can't help but to become emotional. Your feeling is involved with Him. Vareshi hi mathālāk eina sākha ringphālāklu mavai, exciting sālāklu mavai. Mi kachungkhanava, ai, Vareshi masāngaimana, Bible matamngaimana, pastor masāngaimana. Khangama chi mathei chinana wa. Khangama chi mathei chinana. Khangama chi theiakha, Jishu Khristali thikashurli ringphākhamei khikha maleilākmana. Pastor sālu kaji maningmana. Kha ithum katong hi We are called into different professions, and we need to celebrate God, celebrate Jesus through our professions. Arui hili rāda khalei nathumbing hi, sorry. Nathum profession ngateiteida leiserda lei. Ngateiteida singkhuiserda lei. Varivarana mikahaina. You celebrate that. Kha chiwui araopa sākahaipa maningla. Kha Varivarana niwui khangashik chiwui alung chili, hili khangashikpa hi mathāhaokada nana ot sāda khaleipa hi ringphākahaila. When you have this connection with God, you can really enjoy what you're doing. Kha nana ot kasā hili ngachang chatlaga, tanvālaga, ya, mavākhangai kathāhaikhala kaji hi, I think there's something wrong with your connection with God. You have to understand this. Nali Varivarana mikahaiya talent chi khuilaga, profession chi singkhuiakha, you will never be boring. You will be excited. I'm telling you, you will be excited. Ojā Reverend Yarngam, ishi pastor, ningshi kachangkhat dei. Crusade, consecutive crusade li kaho kaji masamphangmana, baksāda chang kha, ana lumshanlāk eina ili homiluishithaira, ningshila maramna. Achonna niniwui sheba kala hospitality kachangkhat eina exceptional sālāka. Ayala achonwui kahāng khami chi shaiphānaida khanishida vāphāsā jin. Ina kahāngna achonwui zat kahāng hi hanham chi thāda khaung. Machi kasā thei chivak chilala chālāk eina hāngtāshap chi. Mi hi ningsanglāk eina kala kachiwui interest leilaga passion akhawui eina sākha mathāserla mavai. Achon hi ningshi kachangkhat dei, ajakumla chili tāpam, ajakum hi ashili mapamsakmara jida khangateili vāpamsakhaira hotel li yang. Kha mathālāk eina sheba sāmi kachang kho, ningshi kachangkhat dei ojā, ningshinai. Bangalore hili khalei Tangkhulnaobing kachungkha ajakumla tāhaokada theikhamsui kachungkha leidalei, nathum familiar face hi theilaga ning ringkaphā kachungkha leiya, nathumna ili judge masāmara kajiwui ningkhalum hi kachungkha lei jila ningshilāka. Ishiwui ojā Lumi hi iwui kharewui ngasotnaona. Thāda, ini khani sāng thāda, ngasot, zingkum shākha hangphangā shikha kahaina, ini ngasotnao sā hi chang. Iramli, Langtangli, camp kasāli ana worship ungthān da sālaga, ringphālāk eina sākhui, kachungkha chida samphanghaira. Ringphālāka, aja hi ini khani thāda samphangluishitda, Vareli ningshiya. Matakhak eina garili katong chiva, ala black suit sāsā, ila black suit sāsā. Yo, achiva hiya Varivarana kaso khamin saida phaning jina. Thāda divine coincidence na da khuiya. Ningshilāka. Arui masot khonla chi papamei, ajakumla ithum sāngarum papamei, ajakumla rāluihaira, Chungsangna kathar sāda rādalei. Kha athumbingva celebrities na. Athumli makathei kaji hiva mangkhamabingna makatheina. China theiser kaji thāda naoshinao pharāda thāda, naobok ava avābing thāda athumwui laa sāserda khaleina. Celebrities na athumliva theisera. China athumli ngasolaga aja camp rākasā or crusade rākasā hi iwui vang privilege kachungkha lei. I'm honored to be with you once again. And I'm grateful to God for the way you are stewarding your talent. And I pray that God will continue to expand your territory. God bless you all. Arui ngathor hi stewardship of our bodies and souls kajina. Chieina hi alung hi mazangrangakha akashida nganingkashila sāngda pamhaida ishi. Laga kateokha stretch la sāpai. Khikha mathāmana. Nganingda leilaga, thāda ina seihā sāuke, laga duty pamzanglaga haophoksei. Reikhamataiya Varivara, arui ngathor hi, nawui Manglā Kathara china ithumli rāsāzamida, ithumwui wuklung hi Manglā Kathara nana kapeokhuimilaga, ithumna rachangda khalei, thaida khalei saikora chi, Varivara nana thomilāklu kaji, ithum saikorawui seihā kasālāke. Varivara nana zangmilu, nawui kathara tui hi powerful sālāk kahaiya tuilāke. Ithum katonga katongali nana matuimilu da saikora hi Jishu Khristawui ming singda seihā kasāna. Amen. Amen. Pammilu. Bangalore li khalei avāva akhana hithāda laa sāi jiko, Tangkhul laa. Yang, nashi church kālaga thāda Tangkhul laa sāchingda china ana hithāda laa akha sāi ji. I ning horsanga, i ning horsanga, iwui khala lei horser haida i kharāna. Varena kasā akha kachangda va. Ach, maya kachangkhatna ya. Horser kakharālākda va. Aish maya. Ye. Thakha naramli leida khalei ngalei chila iwuida lei jang ja. Mai chila nawuina cho. Kha ina kashā thākha na Bangalore li shimla loire da hāngko. Chila iwuida lei yang ja. Ai da chu, chila nana khuilu cho. Kha Vare, chiva chiva bank loan khuilaga kasāko. Laga hi, shim chi teonaida, ishi gari parking sākhavaila maleimana. Oh, thākha garila leilāmona hi. Gari chila iwui kho thākha yang. Ai, chila khuihaolu na kha, chi, EMI shanda leiwo, gari chila wo. Ai da khim dam ne, chila khuihaoki jo. Ai khuihaoki. Kha na ngalā khuihaira jida je. Mai ngalāla khuihaira. Tu chi ina sokhami dala. Na phap tāya. Nashi pava chi na seihā sā, seihā sālaga ina somida na ali ungshung kahaida na chi phap tāya jang je. Ai chila phap tāya. Kha ina kashā thākha na naola lei da hāngko je. Nao kathum leida lei. Chila iwui kho. Ina sokhami kho. Na phap tāya. Ai chila phap tāya. Iram Langtang hi conversation li aish kaji zangzarna de. Te hi nuida liang sika, aish mai iwuina. Te ya, ara Varena kahāng katong hi a hi aish mai te chu chu nawui sāhaolu chu. Aish, ai te chu chu, thākha nawui sāhaolu chu, nawui sāhaoserhaolu da hāngser kahai lei hi. China Varena, okay, da khim thamna, iwui sera, naramwui ngalei chila, kala hiwui flat chila, car chila, preivala, naola, nana ot sāda khalei chila, nawui asā chila, ina ashee tālaga lokhui kahaina na phap tāi, phap tāi. Phai, kathāda na singsālu, nana shichinsālu. Ngalei chila, shim chila, car chila, thāda na shichinsālu. Nawui asā chila iwui kho, thāda shichinsālu. Ei, chu, thākha shichinsāki, kaji dala. Da chānjam meida, kha ithum katonga hi ngarai kachā dala. Ithumna singda khalei, ithumna vaida khalei, ithumna dress sāda khalei, khalei katonga hi asāla, ningla, yangla, manglāla zanglaga Varewui sera kajina wa. China, ithumna stewardship kaji hi khilākra do. Tangkhul tuiliva ina phaninglala mungra ji kathāda stewardship machila, steward hi khida. Steward hi Tangkhul tuili hāngsaklākda lei, kha English liva, steward is a manager of someone else's possession, someone who has been entrusted with another's valuables. Nana miwui ot singkhami. Nali mina chisinaida, nana yangkhami. Chāmsāda iram mak jiakha seikahoma. Seikahoma pa hi awui seiva mazanglāk chingda. Kha seihommi jila. He is a steward. Ithumwui steward na hi. Chithākhameina Varewui steward na ithum katong hi, ithum mashāwuiva khikha maleilāk kajina. Chieina, ithumna rimeikapta thei kaji pava, ithum hi steward na, Vare hi akhavāna, ana owner na, kaji hi ithum rimeikapta theiphungra. Chieina, we are stewards. We are stewards. Hina khamataina, phaptāki kaji hi. 1 Corinthians chapter 4 wui verse 1 li kahāng, "So then, men ought to regard us as servants of Christ and as those entrusted with the secret things of God." Ithumbing hi Varewui araona, araobingna kaji hi ithumbing hi theiranu, mibingnala theiranu. Kala we are entrusted. Ithumbingli Varivarana chisin kahaina jina. Ithumwui mashā maninglaga Varivarana chisinhaida khaleina jina ve. I hi nao kathum lei. Iwui ishi family picture chi maleilei do. I'm sorry. Chi chitheisei jina. Ishi nao kathum lei. Athangwui khararchanwui thāda nao kathum hila Varivarawui papamei. Kayākha sāngda ina athumbingli yangrikrik chi matheimana, ishinao khararpa ara college la kahaira. Khaleilaga phuthuihaora. Nao kakhanipa chila phuthuihaora. Chieina naongarābing hi iwui makāli kayākha sāngda pamni khala matheimana. I'm just a steward of my children. Akhon hi ina maningmana. Fan hina la. Te hila leishida leisei akhon hila. Mathei. Background music hi darkar sai marak marakli chang. Chieina thāda hila leishilāka. All right. So we are stewards. Now, God is the owner. Kha Varivara hina akhava lāka. Chieina Psalms 24 wui verse 1. Psalms 24 wui verse 1 li kahāng, "The earth is the Lord's and everything in it, the world and all who live in it." Hili leida khalei, okathuili leida khalei katonga hi Varivarawuina kajina ve. Haggai 2 wui 8 li kahāng thākha, silver bingla, sinābingla katonga hi iwuina da kahāngna. Psalms 50 wui verse 10 to 12 li kahāng athishurda, shikeibing katonga hi iwuina. Kala kaphungli leida khalei katonga, sāyur vāyur katonga hi iwuina. Vānaola, kala thāda semkahaiya sāyur vāyur katonga hi iwuina. Okathuili khalei katonga hi iwuina da kahāngna. Chieina thākha ithumna phaptāki kajipava, i hi steward na, katonga hi Varivarawui lāka kajipa hi mamalailāksa. Text akha hāngga. 1 Corinthians chapter 6 wui verse 19 to 20. Hi kahāngpa hinava khikhala jiakha, "Do you not know that your bodies are temples of the Holy Spirit who is in you, whom you have received from God?" Nawui asā hi Manglā Katharawui pamkahaiya apamna, or temple jiakha khorumkhavai apamna, or awui ngayinkhavai apamna, jida ve. It's so difficult to understand this because iwui asā hi Manglā Katharawui pamkhavaiya shimna kaji hi phap matāramda. Kha kachangkhat eina chi mashunga, Bible na kahāng thāda, "The one who lives in me is greater than the one who lives in the world." Da hāngda khaleipa hiva, ili iwui alungli zangda khalei, iwui wuklungli zangda khaleipa hiva Manglā Katharana. Iwui phasāwui alung hili pamda khaleipa hi Manglā Katharana, jida ve. Chieina Manglā Katharawui pamkhavaiya asāna. Continuing on, "You are not your own, you were bought at a price." Aman eina lokhuihaina, chieina khipāna lokhuida, Jishu Khristana ashee tālaga ithumli lokhuimihaina. "Therefore, honor God with your bodies." Chiwuivang eina nathumwui asā eina Varivarali honor sālu, khayāshilu da kahāngna. Chieina ithumwui, ajawui topic hiwui first point hili, recognize God as the owner of our bodies. Arui hāngkahai thāda, recognize God as the owner of our bodies and souls. Manglā kala phasā hi Varivarawuina kaji hi mamalaipailākmara kajinava. Psalms 24 verse 1 li kahāng, "The earth is the Lord's and everything in it, the world and all who live in it." Katonga hi Varivarawui sera da kahāngna. Arui 1 Corinthians 6:19, 20 chi ina paira, mapāluiga. Chieina ithumbing hi steward sāthuihaokida, steward akha hina Varivarawui otbing hi kathāda singleikhala kaji hi thangkachida ithumbing hi take a stock of how you are managing things of God. I hi Langtangnaona, khare kum hi ishi iramli ungchina. Ishi shimli gari la maleimana, gari ngasāngphaila maleimana. Natei machāla ishi shimli gari rā thao sanghaona shiva, gari chi back la masāshok kaji paina vai. Gari maleithukida khungkhavā hi saklākda, ishi pava hi Taluinaona. Chieina ashi awoli zang samphangra da phaningsāna. Chieina iramwui local pastor, Reverend Phungreikana kahāng, ojā iwui gari khuilu cho, iwui extra leidalei, i church wuila leihaokida iwui personal wui extra na, iwui khuilu cho da. Chieina vaishilala kathā sikhala da masāpaimada ei cho thākha, ningshinare cho da khuilaga Taluili zanglaga shok chieina. Shokpai chieina na Talui kathāda shongfa mamathāda mamathāla zang. Chieina ara gari chi mong matālākthu jina. Chieina ina kahāng thāda ishi shimli park sākhavaila maleithukida main road chili park sālaga ishi pāvai nikni hi, bucket eina tara zangkhui jin, bucket chi Tangkhul tuimaningda party eina zangkhuilaga, tara chi zangkhuilaga, khuishoklaga, ini khani sakchangda car chi chonshi akhrip singlaga, phew, mathā zakzak haina da gari tyre chila katonga phā pheoga. Chieina ina kahāngda, iniwui gari kateonao Delhi li khaleipa chi, kapheo mangwamna ini khani. Achiva, ojā Phungreikanwui gari va, ini khanina thāda, malekpai kaji thāda, marda pheomilāk kahai yangda, ngasen sāngnao jina. But I think that should be the posture of the way we handle God's things in our lives. Ithumli Varena chithin kahai hi, ithum mathālāk eina shikachin hi darkar sāphunga kaji hi hāngkhangaina va. First point. Second point li, care for our physical bodies as temples of the Holy Spirit. Ara ithumwui phasā hi Manglā Katharawui pamkhavaina jiakha hi kathāda care khuisi khala yang kaji hina va. Ojā Lumna ashama ere, hiwui separate topic leidalei kho, chieina i hili thāda marlāk eina va mahāngluike, kha thāda kateokha akha khani ina touch sāngai. 1 Corinthians 6:19, 20 chi mapāluike, ina pāhaire. Chieina Romans 12 wui 1 hi pāke. Romans 12 wui 1 li kahāng, "Therefore, I urge you, brothers and sisters, in view of God's mercy, to offer your bodies as a living sacrifice, holy and pleasing to God. This is your true and proper worship." Ithumwui asā hi, offer it as a living sacrifice. Ringchikat eina chikathaolu kajina va asā hi. Ringchikat eina chikathaolu da kahānglo. So I think there are a lot of areas, area kachungkha lei ithumwui asā hi ithumna manage sākhavai or steward akha sāda yangsangkhavai. Kateokha akha khani mang hāngke, ojā Lumna chungmeikharda khikhala sāranu. Arui kashai kashak, confession akha pāna va, aya hi achonna mathāna da hāngmiya da i khanishida phasā kateokha overeating la sāla sākahaina. That's my confession. I'm sorry that phasā hili mathāda steward masārarthu jina. Chieina, ithumwui asā hi, ara ishi Tangkhul pāshi hi hoksā kashai khangahān hi marda leiwo. Even Delhi lila kaida hi, iram vākmang majimana, Luira vākmang majimana, Delhi lila achonthang Luira sālaga chili hoksā kashai parna ngahānkahaina. Achakum hi family gathering da Delhi li sā, family gathering lila hoksā kashai competition sālui. Te hikathāwui competition wui spirit eina leiakha ithumwui asā pā hi upai maleimara. Hoksāwui, kashaiwui competition spirit, kala umorok kashai. Umorok kashai hila, ina yangakha Korean pāshina sāsei da jina wo. Korean wui spicy noodles da leidala jang, kasā thei mashai kathei ishi naongalāva long hi, Korean pāshiwui spicy noodles chi shailaga, ai, amikla chāra tālaga napkui chālaga thāda Korean sāngaida chi shaipamda khaleina wo. Ta Korean pāshi hi maphāda leimkho. Ishi Tangkhul vang maphāda leimkho. Laga chimang machila Korean nao ka Chinese nao khala athumbing hi arui mukbang sāda yang, hoksā chi atang ririna ngalāva mathāsek. Laga hoksāva hi ya shaipam. Chi mayangki jina wo video hi wo. Chikathā thā yangpamhaida. Ishi Tangkhulnaobing hi, hoksā hi marda shaida lei, chieina kasā thei kashaila marda lei, ina kasā kha khayang hi. Chieina, ithum, i akshida life revision seminar chili vāzang jino. Life revision seminar li vāzang ithumwui ojā pā china kahāng, there's a principle of one serving food. Kajiva principle chiva khikhala jiakha, nana phazāora kajitharanli, zat akhashida khaisanglaga chili lāngda kakhane makhaisangluilu jina. Awui principle pāna. Jiakha zat hi hiyākha zāshapra, hoksā hiyākha shaishapra, squash hi hiyākha ra, yang, katonga chi khaisanghailaga next mavāluilu jina. Because you know, when you look at your plate, you know your capacity. Chili yanglaga, ai hi shappai kaji hi theiya jila, mostly we know that. But we end up going and indulging and exceed our limits kajina wo. Hi mathālāk kahai principle na. Kha hithāda, arui chānjam sāda phanit phanaoli, ngalā shakzāli, miwuili, vāphakzāli, kateokha sāka. I admit that it's difficult. But at your home, shimliva sāpai khalei. Sāpai khalei. Hang? Shimliva sāpai khalei. Thāda zātsang zālui, chi sangshailui, chi sangshailui, majilu. Akha shida, mai thāda khayangpaliva, nu hi, kaphung tharko, nu azak lam theirar thurko, kaji pa chi, comment pa chiva samphangpai. Kha thāla khim thamna. Napava kaphung thālaga chili mavālui jila. Kha khangatei pa chiva kaphung khani kathum thāda pāminda luifu jila yang. Te chi pa chi zakshimeiya. Thāda akha shimlu. Yang kaphung akha shappai. Chithāda shimliva sāpai da khuiya. And consider 80-20 rule. 80-20 rule chiva khikhala jiakha 80% of your time or of your time of eating, ngayat, ayat sālaga shaikhuihaolu, zākhuilu jin, 80% of the time. Kha 20% chiva arui hithāda chāmsāda crusade sākha, ngalā shakzākha, miwuili vāphazākha, or khi kasākha, chiliva, sometimes it's difficult. Kha 20% you can indulge in a sense, but 80% na ayat sālaga zāpai jina. Then you can maintain your body, because your body, remember, is the temple of the Holy Spirit. Chieina rule khangatei akha, fasting once in a week. Once in a week, fasting. Iram akha fasting jihai jiva thāda pura tarala mamangmana, yang, which is good, and I appreciate that. City kathāthāli ithumna fasting sā hiva, we fast till 4 p.m. Chieina marakhaliva, thāda 4 p.m. eina tangda khikha mashailāk tara mamanglāk khi sākha marakhali akui kakazāngvai. When the sugar goes away, chiwui thāda khikhala kasā chi kui kakazāngvai. Chieina ithumva chāmang kahaivai, fasting sāli yang. Kha once in a week fasting sākha, spiritually, God will bless you. Physically, you will also be able to remove your toxic acids or toxins from your body. So it's both good for your spirit and for your body. So practice fasting at least once in a week. Okay? Chieina, lastly, rest. Rest and observe a Sabbath. Thangkha chiva, mathālāk eina ngasāmkhuilu. Nathum kaikhava, thāda ot kasā hi ngathor thakvalaga ngayating ung, yang, thāda Monday to Saturday maybe, thāda malāk eina hardworking sālāk eina sāda khaleina, which is good. We need to be hardworking. Kha thangkhava, mathālāk eina khuishoklaga nawui Sabbath na kaji khamayon hi darkar sai. Ithum pastor bing hila, ithum pastor bing vang Sunday hi Sabbath maningmana. In that sense of rest, there is no rest. Sunday thangwon ithumbingva meeting khani kathum lei jina, ngayāshongla mi rālaga meeting la sāleifu jina. It's not a rest day for us. For me, Monday is my Sabbath day. I take rest on Monday. I don't visit people, I don't call people, I don't take calls on Monday. It's my rest day. My body needs rest. Ya, chieina, thāda rest hi darkar sālāka. All right, nextly, which is important, the third point will be, nourish our souls with the word of God and with prayer. Ithumwui manglā hi Varewui tui chieina sā, feed kasā, kala ithumwui seihā kasā eina ithumwui nourish kasā kaji hi important sālāka. Rimeikapta, kathāda word of God hina ithumwui manglāli nourish sārakhala kaji hi yangsa. Thangkachida ithumbing hi Bible kapā darkar sāya kaji hi ithum theiser kajina. Kha mi kachungana masāngaimana. Mi kachungana masāngaimana. Kala Bible kapā hila discipline akhawui lungli kasāna. Spiritual discipline kaji hi. Iva, I'm a strong believer of spiritual discipline. Spiritual discipline makhaleiya, Vareli thikashur akhapa hiva, a hiva, kathāda hāngsi do, Thāda angayung makhalei kathā thāna. Angayung makhaleiya mi kathā thāna. Nana Bible pā, nana Bible mapākha, kala seihā masākha, thangkachida chiwui discipline akhawui alungli maokthuikha, na hi thāda makhamarara, or makhamarara pakra kathā thāna. Spiritual discipline makhalei masāpaimana. Chāmsāda crusade sāra, camp sāra, laga shimli ungkha backslide sāhaowa kaji khiwuivang da spiritual discipline maleithumo. Chieina camp li counseling sā kathāli hi important sālāka, kathāda sākha spiritual discipline maintain sāra khala kaji tamkachithei hi darkar sālāk jina. Chieina ithum iwui church, Dwarka Community Church, ishi church va, Bible hi ngathorshong hi pāngarumai, over the Zoom. Zoom eina ithumbing hi ngathorshong 7 to 7:30 ishi church bing hi Zoom eina login sālaga pāngarumai. So every day we read just one Bible chapter, one chapter, just one chapter. Laga chili we meditate on that and then we pray over that and that's it, 30 minutes. Iwui vangla kachungkha ngachonna. Imang eina thāda pāchingnishi jiva, mapāngaila leilaga va, pastor pa hi ngachang makakāla leilaga va, mapāngai, ai, aja mapāmara, akhama pānaora, o, aja va akhamang pāhaora, akhama phangā pānaora, kaji kathāwui kachungkha lei jila. Kha, chieina ina hāngjina. Holiness is a community effort. Holiness is a community effort. Jiakha khiwuivang khala jiakha, mi akha hi Varewui mangāli tharlāk eina okkathui kaji hi mi khangatei darkar sā jila. Mi khangateiwui khangachon darkar sā jila. Namang eina nana thāda tharlāk eina pampaira jinishi jiva, na chiva, arui Vareshi makhaningbingwui thāda thing awui azingli sākha pamlaga, aphei kareilaga, meditate sālaga vāpampaiyo. Kha ithum Vareshiva chi maningmada. Ithumwui Vareshiva fellowship. Do not stop meeting one another kajina. Chieina fellowship hi important sālāk jila. Chieina ithumwui cell group kathāthāna, Bible study kathāthāna, morning prayer na, evening prayer na, hibing hi important sālāka. It's like a guardrail. It's helping you not to fall. It's a guardrail for us. Chieina, I need other people in order for me to maintain my walk with God. My walk with God. Matthew chapter 4, verse 4 li kahāng, "Man shall not live by bread alone, but by every word that proceeds out of the mouth of God." Varewui tui hiva ithumwui vang thangkachida darkar sāda vai, zat mazālala sāpai. Kha Varewui tui hi makhuisangakha masāpaimana kajina va. Ina khararchan akha hāngga, lairik akha lei, The Wonder of the Word of God, The Wonder of the Word of God. Varewui tuiwui khamathā kajiwui maramli ana khamatui kakapi sāna. Robert L. Sumner ana kakapina. Author pa hina khararchan akha kahāngna. Khararchan hili khikhala jilaga, atam akhali shipai pa hi, shipai sāmamanda leilaga, a hi born again sākhuihaowa jimo. But unfortunately, chili shipai sāthuihaokida rai pamli pamhaokida rai rātālaga, bomb rāngoklaga, awui apāng khani hi, khanini hi tāzanghaowa ji. Khani hi tāzangmang machila amik khanini hila ngapeohaowa jimo. Chieina ara a hi born again va sāhaira, kha Bible pāhaosi kha apāngla makāthura, amikla matheithura. Masāpai chila. Chieina a hi frustrate sālāk eina pamda leilaga, ali mi akhana hānga ji, as England li preinao akhana, arui ithumwui amik makatheibingwui pākhavai hili Braille ho jang, Braille hi apāng eina lemningluila, awui amorchai hina, hithāda yang sāchilaga amorchai hina pāda lei ji, Bible pāda lei ji da hāng jila chieina, ana achu ili rākakhuimilu da, anala chenkhuilaga, khuiung chieina ara, thithāda ara anala awui morchai china sāyang jana. Kha bomb khangok hina, morchai hila katonga sensitivity maleiluisāmana jiko. Chieina a hina puina try sāda leilaga, awui amale hina, awui Bible, Braille va athumwui letter avava hi kateokha ayar shokmeida. It's thāda theipai jila hithāda yangakha theipaina, chikathāda awui amale china shoksā chieina ana, oh, thākha Bible hi iwui amalena pāpaira mo da, chiwui Braille chi katonga order sākhuilaga, Genesis to Revelation hi awui amale hina mathang mathang, amalena kapawui effort hi yanglu. Letter akha hi amle hina sāzalaga, letter kakhane chāmsāda love jiakha LOVE hi awui amlena, thāda feel sālaga, oh, hi love la mo, da pāshokki jila. And he was reading from Genesis to Revelation. Robert L. Sumner na kahāng athishurda, "By the time I have written my book, this person has read the Bible four times." Genesis to Revelation matishida pairasai ji, mipā china. Chithākha, ithum amik kāda khaleibingwui vangva chance leida leivai. Bible hi pāpaida leivai. Bible makapā kaji hi interest makhaleila mo. Nawui ningli Varivarali leikashi makhaleila mo. Varivarali leikashi maleiakha Bible hila mapāngaimana, seihāla masāngaimana. Varivarali leikashibingna pāngaida vai. Varivarali leikashibing vang Bible hi pākha, thāda ringphāngai ringphā jina. Ina athang hānghaola, i university li leisai, Varivarali samkaphang hi. Chiwui atam chili i hi lairikla tamsāhaokida chiwui project kasāna khikha kasāna chiwui ngalang kazār chi kapai maningmana. Thālala Bible hi pākhangai hi katang mangvā jina. Kachangkhat eina chiwui atam chili iwui Bible pākhangai chi, Bible wui verse katonga hi thāda iwui vang kapikahai thā chila. Thāda kachungkha Bible china hānglaga, action la kachungkha khuishok papamei, decision kachungkhala khuishok papamei. Chieina Bible hi Varivarali leikashi akhana Bible kapā chitharanli, Bible hi kachangkhat eina kapā ringphā kachangkhatla mavai. Laga Bible kapā hi, or Varivarali leikashi mi kaikhanava, "Oh, those were the days," born again kasā atam chili, kathāda pāngai, kha ara masāngailu tu born again va sāda zingkum maku kahaira, ara mapāngailu thura, da kahāng mi kachungkha lei jila. But that is wrong. That is wrong. Chi nguiya. Khiwuivang eina nguida? Nawui leikashi chi, nana Varivarali leikashi chi, you can still stir up your hearts. Nana nashipāvali, "I love you," da kahāng chi, "Yes, I do," da kahāng chi, maybe it is 20 years ago, but you can still stir up that fire again and again and again. And I should be stirring up the fire. Chi maningakha, thāda, if I take it for granted, ishipāvalila ina thāda ignore sāhaipai. Yang, shimākli address akha share sāhai, china ignore sālaga pamhaipai china. Chithākha maina ithum mi kachungkha hi Varivarali ignore sāhailaga, Vareshi pāva Vareshi dala, kha ignore sāhailaga, Jishu Khristana chili rālala, Manglā Katharana nawuili rālala, ignore sāhailaga, nawui sākapai chi sāthuihaila. Chiwuivang eina nawui wuklungli rikachang, kathai, kala ringkaphā, excitement chi maleithu chila. Pastor Rick Warren na kahāng akha lei, nana Varivarali nganaikhangai chi, nawui decision lila kachungkha lei da. You can be as close to God as you desire. Varivarali khanganai kaji hila effort sangda. It is not a cross. Iwui cross maningmana, Varivarali khanganai hi, kha it is a price that we all need to pay the price. Anointing is costly, definitely. Kathryn Kuhlman, awui khararchan hi pāyangakha, Kathryn Kuhlman hi achālakhui, ai thāda achālakhui, maybe around 1940s maybe. Chiwui atam chili ana kachungkha healing revival khi sālaga mi thāda lakh lakh eina thāda healing samkaphangna. Ina ana kahāng akhava khikhala jiakha, ili Varivarana shichinda khalei hi, kachangkhatva ili shichinran maningmana wo. Kha iwui arui arui ina ngasoda khaleiya mayarnaobing hi ngachang makāmada, athumbing hina masākhangai vang eina Varivarana ili shuphuilaga ili sākhangasakna. I'm not even the first choice, second choice, not even the third choice. But my heart is all for God, and that is why God chose me. China kahāngpanava, Varivarali thikashur hi efforts kachungkha sanglumo. Varivarali thikashur hi ithumwui vang eina price miki kajila kachungkha sanglumo. For example, ngathor thak mathuingaimada lo, katonga mathuingaimana vai. But I always use alarm clock, even today. Even this morning, I got up through alarm clock. Alarm clock is my best friend. Kaikhava, I have a body clock that helps me to wake up. Yeah, good for you, but not for me. I need alarm clock. Iwui phone, always, it's there. Every day it rings. Pung kayākhali da mangahānlu. But it rings every day. Because following Christ is a serious business. It's a very serious business. And as we become more serious, the excitement becomes more and more and more. Mai, ina university li Vareli samkaphang chi, zingkum kasāng kahaira. That was 1998. Nathum kaikhava mapharārang sāda leira. But the excitement, I can still come back to that excitement. And in many ways, ina Vareli kathei hi thukmeikhar haira. Ina ali seihā kasā hi thukmeikhar haira. Ina ali sāngmeikharda lei seihā sāshappai, ara. Ina awui tui hi sāngmeikharda lei pāshappai. In that sense, ishipāvali la chipapamai. Ishipāvali ina leikashi hi, it is not that shallow romantic love. It's not that, it's much deeper than that. Yeah? Romance chiva kayākha da, maybe it lasts for 6 months or so. That's romantic love. Kha chiwui thiva, thāda mi khani chi, they start to live together with their character. Aniwui acham aram china ungshunglaga pamhaoshinda. You don't always admire your wife, "Oh, how beautiful you are, how great thou art." Chi masāluimana. Yes, we can compliment to our wives, that's perfectly fine. Kha chili ngaheolaga pamchang vāhaowa kaji maningmana. Nawui character china awui character khani chi ngasunlaga ngasok kapamna. Yeah? Chieina we can always work and we always need to work on our relationship so that it becomes more and more exciting, it becomes much more deeper. Thukmeikharda leishipai kajina va. Thukmeikharda leishipai. Kala aruila hāngngai, ishipāvali ina propose sālaga, ini khani leishiva, zingkum akha shikha leishiva, laga chiwui thi, ini khani ungshunga. Chiwui, all those excitements are there. Kha thālala, arui yangakha, ina chiwui atamli ali leikashi, arui leikashi yangakha, aruiwui leikashi hina chuimeikharra, kala thukmeikharra. Ala chipapamai phap katā chi hakmeikharda, thukmeikharda lei. And it has to be like that. Vareli thikashur hila chithāpapamra. 1 Timothy chapter 4, verse 7 li kahāng, "Exercise thyself rather unto godliness." Godliness, Vareli thikashur, Varewui zakyui kakhui hila exercise kasā papamla mo. We need to exercise this. We need to practice this. We need to practice loving God. Preigahar marriage counseling kathāda, marriage seminar kathāda vāzangakha, you need to have a couch time. What do I mean by that? Nani khani ot sākupsera jina ngazin mashong chi unglaga nashiwui couch chili, open fire sofa chili pamra ji. Athumna kahāng. Laga thāda, you don't need to discuss many deep things, but just simple things. How was your day? Small, small things, small talks, but be consistent. Sit together, kajina wo. And just like that, the advice is, sit with Jesus every day. You may not have to cry every day. You may not be emotional every day. Kha thālala, make a habit to sit with Jesus every day, kajina wo. And we have to, because this is a very serious business. Joshua, Moses wui eina leadership hi Joshua li mikahai. Joshua na ara leadership singkhuira tharanli awui ninglila khangachee kachungkha samphanga. Khiwuivang khala jiakha Israelnao mi lakh 6 lāngda khalei chili ara Joshua hina thānlaga vāhaoki kajina. Chieina awui ningli khangachee kachungkha khalei tharanli, Varena awui khangachee chi theihaoda, Varena ali hāngchithei kajina. Joshua's leadership mantra. Joshua li kahāng, Joshua chapter 1 verse 8 li kahāng, "Keep this book of the law," that is scripture, "always on your lips. Meditate on it day and night, so that you may be careful to do everything written in it. Then you will be prosperous and successful." Prosperous and successful. Chipa chiva nganāngailāk chili, ithumbing hi ya. Us prosper sāngaisa, successful sāngaisa. Oh, the successful sāngaikha, prosperous sāngaikha, chi Joshuali hāngsa leiwo, Varena. Awui tui chili thangkachida meditate sālu da hāngli de. Kha chipa chiva masākhangai dala. Varivarāwui kahāngpa chiva masākhangai, Varivarāna hithāda sālu kajipa chi masākhangai dala. Kha Varivarāwui eina sokhamipava ningchāng jile ithumbing hi. Yang? Cho, sokhamiva sammilu cho, iwui ot chila promotion la milu cho, iwui manager pawui kuingatok chila nana kateokha khashirei milu cho, a hi zakshinaire. Yang? O iwui manager pa hi transfer kasā mihaolu cho. Yang? Chatchatva thāda seihāva sāshap chila. Kha Varivarāna meditate on the word of God kajipa chiva leiya masāngai chila. China wo ithumwui kashoi chi. Chiwui vang eina seihā chi makhuisangmikha, Varivarā hi seihāla makhuisangmi phalungmana se. Chi thuikahai dala. Whereas, ina sākhangayipa hi masāthumo. Ina sākhangayi chi sākha, the prayer of a righteous man is effective and powerful. James chapter 5, remember? Sākhangayi chi sālu, sākha Varivarāna nawui seihāla khuisangmira, sāda makhuisangmiki da. Okay. Ara seihā kasāwui pao sāthākha. Seihā kasāwui paora, laga chiwui eina kupsanghaora, yaruibing hi. Kaikhava shuti makhuithuhaida, kha shuti kakhuibing vang, shikha point akha hāngsanghaoke. How to steward our soul through prayer. Seihā kasā, seihā kasā eina ithum kathāda Varivarāli athishurra, kala ithumwui manglā hi kathāda phākhuira kajiwui maramli kateokha hāngke. Khararchan eina hāngke. Khararchan is more impactful. George Muller. George Muller hi ana marānaobing kachungkhali nganāwa. Awui lifetime li George Muller hina 10,000 orphans hili ana rarkāngasaki ji. George Muller kahoina. Kha George Muller hi a tolopla mazam. Tolop mangavāmana awuiya. Monthly salary kaji hi mangavāmana. Thāda sponsor la hilāk kajila mangavāmana, kha a hi seihā sālaga, seihā hi thangkachida pung khani kathum thangkachida seihā sālaga, awui darkar kasā, marānaobingwui darkar kasā katonga chi Varivarāna mi ji. Chieina athumna naoda, at the end of his life, athumna calculate ungsākhayang tharanli, a hi ali mibingna mikahai hi 1.5 million pounds, awui lifetime li 1.5 million pounds hi mibingna ngachonhaisā ji, ali, awui lifetime li. Chieina chi aruihon nishi chiva, ava chiya khareli da 1805 li okthui minda George Muller hiva. Chieina arui hi calculate sānishi chiva, athumna kahāng athishurda 90 million pounds thāra ji. Laga chi Indian currency na convert sākha 810 crores kathā thāni ji. In other words, George Muller got 810 crores on his knees. Seihā sālaga 810 crores samphanga jina wo. Ithumpanava seihāpa hi masāngai jila, otpa hi ina sāngai jila. 10 hours la, 11 hours la, 12 hours la ina sāhaowa jila. Seihāpa chiva minute phangāla masākharatla. Kha George Muller panava seihāpa hi sātla. Laga pheisāpava mi khangateina khami dila. Which is better? I would take this one. Seihā sāthuki se. Chotnai se. Ai, ot masālu shimnim khuiyo. Ngachang makaka encourage kasā maningmana. Kha seihā hi powerful sālākla mo vai. Ithumna seihā sāsingnishi chiva, we will definitely work less. Ithum pastor bing hila chi papamei. City li pastor kasā, all the more challenging. Maningmala? City li pastor kasā hi challenging sālāka. Visit sāsa jiakha mile 10 tālaga pamda lei nawui shim hi. Yang iwui shim eina. Nathumwui shimli khavā hi, I have to plan 1 week ahead of time. Challenging sālāka. Hili, hiwui challenges bing katong hi ina fulfill sāsa nishi chiva, i hi 24 hours ot sālala masārarmara. Nathumwui expectation hi makashungmirarlākmara. I can never meet your expectation. No pastor can ever meet the expectation of the congregation. No pastor in the world. Kha iwui tension maningmana chiwo. How to please them, how to meet their expectation, that's not my concern. My concern is, am I faithful to God as a steward and as a shepherd of the church? Chieina iwui vangva, nawui house visit, nali house visit rākasā chiliva, for me, praying and reading the word and preparing the message is way important, way more important. I hope you know that. Thangkachida mi katongali visit va sāngasakngai, message va khamathāla matuingasakngai, yang, pastor pa chili thuklāk kahai mila sāngasakngai. How can you do that? That's not possible. And that's where the leadership comes in. Leadership bing zanglaga, leadership bingna yangkasang chili ngachonwui chila. I'm not against house visit. I do house visits. I do call a lot of people at home. Kha, chipa china important maningmana chili. Iwui most important thing va, I need to be on my knees praying and reading the word of God so that I can feed my sheep with solid food. Chipa china important sāmei kho. Chieina chi tākhameina nathumwui vangla chipa pamei. Nathum katonga hila, nawui vang otpa hina mahakmeimana. Vareli ot mavāranglakha seihā kasā, khukthi khuilaga seihā sālaga Bible kapā kaji chipa china important na jina ve, nawui mirinlila. Thāda seihā kasāwui mirin okathui kaji hi efforts kachungkha mi kaji ila thāda rarmei mamān kajina, phaptā mamān kajina va. Chieina ina thang kahāng thāda ishi church bingli na, i church member bingli na kahāngna, nathumwui khangachon darkar sāda lei kho i hi. Chieina Bible la pāngarumsa, da ishi Bible la pāngarumai. Ngathor kachida ina hānghaola. Chieina chimang machila, ishi pava ini khanila seihā sāngarumchingsa da, as far as possible, as much as we can. Ini ngathor shong hi, ishi church wui seihā sākhuihaina, ini khani seihā sāngarumai. Friday kachi hi ngayā shong hi ishi church seihā sāngarum ishida. Saturday morning hi i mayarnaobingna seihā sāngarumai, ishi pavana shanao eina, shanao preinaobingna seihā sāngarumai. Chieina fasting hi every month ishi church fasting leida lei, because I need the help of my church members, really. Chieina staff, ishi staff leida lei, part time, some in the morning, some in the evening, kha part time bing hi ishi seihā sāngarumchinga daily, every day for 1 hour. Chieina ithumbing hi cell meeting kathāthāla vāchingda lei, Wednesday li cell meeting leida lei. Chieina 40 days of fasting kaji chi ishi every year sāchinga. 40 days of fasting kajina 40 days tarala mamanglākla kaji maning khoyo. Chipa chiva Jishu Khrista long, Moses longna maningakha masārarmara. Kha ithumva ngayā shong phāzai, phāzai jichinga, ngayāva phāzāchinga. Kha ngashun shong maphāzāmana, kha ngayāva phāzāchinga. 40 days. Ajakum crusade kasā chili, ishi church chi sāsā jino. Chieina i maphāzāmana, ngashun shong hi. Kha ajakumva zat thik zāra da tākahaina. Fasting masāmana. Da ina kahāngpava, ithum hi prayerful mi akha sāngai jiakha, consciously we need to plan. We need to plan to pray. Then only we will pray. Ai, atam khuishoklaga sāra ya, atam kachā kachāli seihā sāra ya kaji chi masālākmara, ina kapilaga mihaoga nathumli. Masālākmara. Kha nana plan sālaga, o mi hosanglaga, chithāsa, chithāsa, seihā sāngarumsa, Bible pāngarumsa da sākahai chi, mibingla zanghaokada na makasāla masāpaimada, seihā kasā mirin chi thukmeikharda sāpai kaji hi hāngkhangaina. Stewardship of our bodies and our soul. Mataimeikap kachiva seihā kasā kala Bible kapā hina da khuiya. Cho, ningshila marathura, Varena somiranu. Thank you and God bless you. Amen.